Salut tout le monde! J'espère que vous allez bien, c'est Sunshil。今日の動画では私と一緒にフランス語の半過去形を練習していきましょう。半過去形は何々していた、言っていたのように過去の習慣や継続した動作を表す文法でしたね。ぬの現在形の活用の語感プラスこの語尾で半過去形を作ることができましたね。半過去形についてもっと詳しく知りたいという方はこちらの動画をご覧ください。それでは本編に入る前にグッドボタンとチャンネル登録ボタンよろしくお願いいたします。フランス語のお手伝いのためのオンラインスタのリンクも概要欄に貼ってあるのでぜひチェックしてみてください。それでは私と一緒にフランス語の半過去形を練習していきましょう。今日の動画では UF 動詞の半過去形だけを皆さんと一緒に練習していきたいと思います。一つ目、ドネ、je donnais、tu donnais、il donnait、elle donnait、nous donnions、vous donniez、il donnait、elle donnait。続いて読んでください。je donnais、tu donnais、il donnait、elle donnait、nous donnions、vous donniez、il donnait、elle donnait。先に読んでください。どうぞ。je donnais、tu donnais、il donnait、elle donnait、nous donnions、vous donniez、il donnait、elle donnait。続いて、aimer、j'aimais、tu aimais、il aimait、elle aimait、nous aimions、vous aimiez、ils aimaient、elles aimaient。続いて読んでください。j'aimais、tu aimais、il aimait、elle aimait、nous aimions、vous aimiez、ils aimaient、elles aimaient。先に読んでください。どうぞ。j'aimais、tu aimais、il aimait、elle aimait、nous aimions、vous aimiez、ils aimaient、elles aimaient。続いて、laver、je lavais、tu lavais、il lavait、elle lavait、nous lavions、vous laviez、il lavait、elle lavait。続いて読んでください。je lavais、tu lavais、il lavait、elle lavait、nous lavions、vous laviez、il lavait、elle lavait。先に読んでください。どうぞ。je lavais、tu lavais、il lavait、elle lavait、nous lavions、vous laviez、il lavait、elle lavait。続いて、marcher、je marchais、tu marchais、il marchait、elle marchait、nous marchions、vous marchiez、il marchait、elle marchait。続いて読んでください。je marchais、tu marchais、il marchait、elle marchait、nous marchions、vous marchiez、il marchait、elle marchait。先に読んでください。どうぞ。je marchais、tu marchais、il marchait、elle marchait、nous marchions、vous marchiez、il marchait、elle marchait。続いて、rentrer、je rentrais、tu rentrais、il rentrait、elle rentrait、nous rentrions、
vous rentriez, il rentrait, elle rentrait。続いて読んでください。Je rentrais, tu rentrais, il rentrait, elle rentrait, nous rentrions, vous rentriez, il rentrait, elle rentrait。先に読んでください。どうぞ。Je rentrais, tu rentrais, il rentrait, elle rentrait, nous rentrions, vous rentriez, il rentrait, elle rentrait。続いて、demander。Je demandais, tu demandais, il demandait, elle demandait, nous demandions, vous demandiez, il demandait, elle demandait。続いて読んでください。Je demandais, tu demandais, il demandait, elle demandait, nous demandions, vous demandiez, il demandait, elle demandait。先に読んでください。どうぞ。Je demandais, tu demandais, il demandait, elle demandait, nous demandions, vous demandiez, il demandait, elle demandait。続いて、écouter。J'écoutais, tu écoutais, il écoutait, elle écoutait, nous écoutions, vous écoutiez, ils écoutaient, elles écoutaient。続いて読んでください。J'écoutais, tu écoutais, il écoutait, elle écoutait, nous écoutions, vous écoutiez, ils écoutaient, elles écoutaient。先に読んでください。どうぞ。J'écoutais, tu écoutais, il écoutait, elle écoutait, nous écoutions, vous écoutiez, ils écoutaient, elles écoutaient。続いて、regarder。Je regardais, tu regardais, il regardait, elle regardait, nous regardions, vous regardiez, il regardait, elle regardait。続いて読んでください。Je regardais, tu regardais, il regardait, elle regardait, nous regardions, vous regardiez, il regardait, elle regardait。先に読んでください。どうぞ。Je regardais, tu regardais, il regardait, elle regardait, nous regardions, vous regardiez, il regardait, elle regardait。続いて、rencontrer。Je rencontrais, tu rencontrais, il rencontrait, elle rencontrait, nous rencontrions, vous rencontriez, il rencontrait, elle rencontrait。続いて読んでください。Je rencontrais, tu rencontrais, il rencontrait, elle rencontrait, nous rencontrions, vous rencontriez, il rencontrait, elle rencontrait。先に読んでください。どうぞ。Je rencontrais, tu rencontrais, il rencontrait, elle rencontrait, nous rencontrions, vous rencontriez, il rencontrait, elle rencontrait。
はい、ということでフランス語のUF 動詞の半過去形を一緒に練習してみました。UF 動詞は規則的に変化するだけですし、ヌとブ以外は全部同じ音なので、そこまで難しくなかったと思います。これが基本になって発展していくので、しっかり練習してください。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルではフランス語に役立つ情報を動画にしてアップしています。この動画が面白いと思った方はグッドボタンとチャンネル登録、そしてインスタグラムのフォローもよろしくお願いいたします。フランス語のお手伝いのためのオンラインスターのリンクも概要欄に貼ってあるので、ぜひチェックしてみてください。声と言葉のための別のチャンネルも開設しているので、興味がある方はこちらもぜひチェックしてみてください。最後にスーパーサンクスという機能もあるので、こちらでこのチャンネルをぜひ応援してください。それではまた次の動画でお会いしましょう。アビアントー。